Dicen que no hay época como los 80, y quienes vivieron ese tiempo lo saben bien. Las guitarras sonaban más sinceras, las letras hablaban de amor, de libertad y de sueños imposibles. Fue la década en la que el rock en español dejó de imitar para crear su propia identidad. Una ola que nació en México, Argentina, Chile y España, uniendo a toda una generación bajo el mismo idioma y el mismo sentimiento. Fueron años de rebeldía, de cambios y de himnos que todavía nos hacen vibrar. En este recorrido vas a reencontrarte con esas canciones que marcaron tu vida, las que escuchaste en la radio, en un casete o quizás en tu primer concierto. 10 temas que definieron una era dorada y un número 1 que sigue sonando igual de poderoso que el primer día. Ponte cómodo, sube el volumen y viajemos juntos al corazón de los 80, la época en la que el rock en español se volvió inmortal. Número 10, Los Fabulosos Cadillacs con Matador. En los primeros años de los 90, cuando el rock en español buscaba reinventarse, una banda argentina rompió todas las reglas. Matador mezcló el poder del rock con la energía del ska y el espíritu rebelde de toda una generación. Su ritmo contagioso y su mensaje político la convirtieron en algo más que una simple canción. Era una declaración de identidad latinoamericana. Con la voz inconfundible de Vicentico y una letra que hablaba de lucha, resistencia y libertad, Matador se transformó en un himno que trascendió fronteras. Su éxito fue tan grande que llevó a los Fabulosos Cadillacs a los escenarios internacionales y marcó el cierre de la era dorada del rock en español. Una joya eterna que demostró que la revolución también podía bailarse. Número 9, Maná con Rayando el Sol. Rayando el sol, desesperación. En 1990, el rock en español comenzaba a consolidarse como un movimiento continental. Y desde Guadalajara, una banda irrumpía con un sonido diferente, romántico, melódico y profundamente emocional. Rayando el Sol no fue solo una balada, fue un himno de desamor que conectó con millones de personas en toda Latinoamérica. Su letra sencilla pero cargada de sentimiento y la voz inconfundible de Fer Olvera crearon una atmósfera única donde la melancolía se mezclaba con la pasión del rock. La canción nació de una historia real, escrita tras una larga espera amorosa que parecía interminable, y ese dolor auténtico se sintió en cada nota. Con ella, Maná no solo alcanzó la fama internacional, sino que demostró que el rock también podía ser sensible, humano y profundamente latino. Rayando el Sol marcó el inicio de una nueva etapa para el rock en español, la del corazón y la sinceridad hecha música. Número 8, Hombres G con Devuélveme a mi chica. Amor, devuélveme a mi chica, te retorcerá. En plena mitad de los años 80, el rock en español también tenía su lado más juvenil y desenfadado. Hombres G irrumpió en la escena con una energía fresca, divertida y contagiosa. Devuélveme a mi chica, también conocida como Sufre, Mamón, se convirtió en un fenómeno cultural. La canción mezclaba el espíritu rebelde del rock con un humor descarado que reflejaba perfectamente la juventud de la época. Su ritmo pegajoso, su letra directa y su estilo irreverente conquistaron las radios de España y América Latina en cuestión de semanas. Detrás de su aparente sencillez había una fórmula poderosa, melodías simples, guitarras brillantes y una actitud que decía no tomarse nada demasiado en serio. Con esta canción, Hombres G se convirtió en la voz de toda una generación adolescente que encontraba en su música libertad, risas y un poco de rebeldía. Devuélveme a mi chica sigue siendo, hasta hoy, un recordatorio alegre de que el rock también puede hacerte sonreír. Número 7, La unión con Lobo Hombre en París. Sorprendido espiando, el lobo escabullando. En 1984, cuando el rock español comenzaba a tomar una identidad propia, apareció una canción misteriosa, elegante y completamente distinta a todo lo que sonaba en la radio. Lobo Hombre en París fue una mezcla perfecta de poesía y rock, inspirada en un cuento del escritor Boris Vian, con una atmósfera sombría, un ritmo seductor y una letra cargada de simbolismo. La unión creó un relato musical que atrapó a toda una generación. La voz profunda de Rafa Sánchez y los sintetizadores característicos de la época dieron a la canción un aire oscuro y sofisticado. Era el lado más artístico del rock en español, un sonido que invitaba a imaginar, a sentir y a soñar. Lobo Hombre en París se convirtió en un clásico inmediato, demostrando que el rock no solo podía ser rebeldía, sino también arte, misterio y elegancia. Una obra atemporal que aún hoy suena como una historia que nunca termina. Número 6, Miguel Mateos con Cuando seas grande. ¿Qué vas a hacer cuando alguien
finales de los 80, el rock argentino dominaba el continente, y Miguel Mateos se convirtió en una de sus voces más representativas. Cuando seas grande no solo fue una canción pegajosa, fue una crítica directa a la sociedad, al trabajo y a los sueños que se desvanecen con el tiempo. Con una mezcla de ironía y verdad, Mateos retrató la frustración de una generación que creció con grandes ideales y se encontró con una realidad más dura. Su estilo fusionaba la potencia del rock con melodías pop accesibles, lo que permitió que su mensaje llegara a todos los rincones de Latinoamérica. La letra, cargada de sarcasmo, preguntaba lo que todos pensaban, pero pocos se atrevían a decir. ¿Qué queda de nuestros sueños cuando crecemos? Cuando seas grande se convirtió en un himno para quienes se negaban a rendirse ante la rutina. Una canción que sigue recordándonos que el rock también puede ser un espejo de la vida. Número 5. Los prisioneros con el baile de los que sobran. Oías los consejos, los ojos en el profesor, había tanto sol. En 1986, desde Chile, surgió una de las canciones más potentes y sinceras del rock en español. Los prisioneros no hablaban de amor ni de fiesta, hablaban de desigualdad, de frustración y de juventud olvidada. El baile de los que sobran fue la voz de millones de jóvenes latinoamericanos que se sintieron excluidos del futuro prometido. Con su sonido crudo, sus guitarras simples y la voz directa de Jorge González, la banda logró algo que pocos habían hecho: transformar la rabia en música. La canción se convirtió en un himno de protesta, pero también en una forma de resistencia emocional. Era el reflejo de una época donde el rock no solo servía para bailar, sino también para pensar y cuestionar. Décadas después, su mensaje sigue vigente, porque en cada generación hay quienes sienten que sobran, y esta canción les recuerda que nunca estuvieron solos. Número 4. Enanitos Verdes con la Muralla Verde. Estoy parado sobre la muralla que divide todo lo que fue de lo que será. En 1986, una banda argentina conquistó toda Latinoamérica con una canción que mezclaba melodía, poesía y rebeldía juvenil. La Muralla Verde es mucho más que un éxito ochentero. Es una metáfora sobre los límites, las barreras y los miedos que todos enfrentamos al crecer. Con su ritmo pegajoso, sus guitarras alegres y la voz inconfundible de Marciano Cantero, la canción se convirtió en un himno de libertad y esperanza. No hablaba de política ni de protesta, sino de esa sensación universal de querer romper con todo y encontrar un lugar propio en el mundo. Su letra, aparentemente simple, escondía un mensaje profundo sobre la búsqueda de identidad y el paso del tiempo. Décadas después, la Muralla Verde sigue sonando fresca, recordándonos que el verdadero espíritu del rock está en nunca dejar de buscar quiénes somos. Número 3. Caifanes con la Negra Tomasa. Estoy tan enamorado de la negra Tomasa que cuando se va de... A finales de los 80, el rock mexicano encontró una identidad única gracias a una banda que rompió todos los moldes. Caifanes tomó un clásico cubano y lo transformó en un ritual oscuro, misterioso y profundamente latino. La Negra Tomasa mezcló el rock con los sonidos tradicionales de México, creando una atmósfera hipnótica que nadie había escuchado antes. La voz enigmática de Saúl Hernández, las guitarras llenas de ecos y la influencia de la cultura mexicana convirtieron esta canción en un punto de inflexión para el rock nacional. Por primera vez, el público vio que el rock podía tener alma mexicana sin perder su fuerza internacional. La Negra Tomasa fue el puente entre lo popular y lo alternativo, entre lo ancestral y lo moderno. Una canción que no solo hizo historia, sino que definió el sonido de una generación que aprendió a decir: el rock también se habla en español. Número 2. Héroes del Silencio con Entre Dos Tierras. Déjame ver que yo no tengo la culpa de verte caer. En 1990, el rock en español alcanzó una nueva dimensión gracias a una banda que combinó intensidad, poesía y una fuerza incontrolable sobre el escenario. Héroes del Silencio no solo hacía música, creaba atmósferas cargadas de emoción y misterio. Entre Dos Tierras es su obra maestra, un tema que habla de la lucha interna, del peso de las decisiones y de la dualidad de la vida, con la voz poderosa de Enrique Bunbury, las guitarras melancólicas de Juan Valdivia y una producción impecable. La canción se convirtió en un estandarte del rock ibérico. Era oscura, elegante y visceral, como un grito de libertad para quienes se sentían atrapados entre dos mundos. Entre Dos Tierras traspasó fronteras y convirtió a Héroes del Silencio en una leyenda. Una canción que sigue retumbando con la misma fuerza que el primer día, porque hay batallas que nunca terminan. Número 1. Soda Stereo con De Música Ligera.
En 1990, el rock en español alcanzó su punto más alto con una canción que trascendió generaciones, fronteras y estilos. De Música Ligera no fue solo un éxito, fue un himno que unió a toda Latinoamérica bajo una misma melodía. La combinación perfecta de guitarras brillantes, ritmo envolvente y una letra tan simple como profunda convirtió a esta obra en la esencia del rock latino. Gustavo Cerati, con su voz inconfundible y su talento para crear paisajes sonoros, logró lo que pocos artistas habían hecho: capturar en 3 minutos el espíritu de toda una época. Cada acorde, cada verso, suena a libertad, a juventud y a nostalgia. Y aunque han pasado más de 3 décadas, De Música Ligera sigue siendo el punto de encuentro entre generaciones. La canción que todos reconocen, la que nunca falta en ningún concierto. Un cierre perfecto para una era dorada y la prueba eterna de que el rock en español jamás morirá. El rock en español no fue solo música, fue una forma de sentir, de vivir y de resistir. Fue el lenguaje de una generación que transformó sus emociones en acordes, su rebeldía en poesía y su identidad en sonido. Cada una de estas canciones marcó un momento, un recuerdo, una historia. Y aunque los años pasen, siguen sonando igual que antes, como si el tiempo se detuviera cada vez que vuelve a sonar una guitarra. Porque el rock en español no envejece, evoluciona, respira y sigue vivo en cada uno de nosotros. Si creciste con esta música, si alguna vez gritaste una de estas canciones o simplemente si el rock forma parte de tu vida, suscríbete al canal y acompáñanos a revivir juntos los mejores momentos del rock. Esto apenas comienza y lo mejor aún está por sonar.